Dwi ddod yr oll ffordd i Lundain i gael bach o fwyd pan-Asian, ond nid sushi blasus yn unig mae'r lle ma'n ei gynnig, ond y technoleg diweddara hefyd. Unimo di enw'r bwyty yma, yr ail o'i fath yn Llundain, a beth sy'n nid o'n unigryw ydy'r technoleg maen nhw'n ddefnyddio sydd yr gyntaf o'i fath yn Ewrop. Felly y syniad ydy bod chi ddim angen rhywun i ddod atych chi i gymryd eich ordor, ydych chi'n neud eich hun trwy defnyddio'r trackpad yma sydd ar y bwrdd. Ydych chi'n mynd at y botwm bwyd a wedyn mae yna gyfla i chi gael ragflas ar be ydych chi am ordro ar eich plat. Reit, so dwi wedi dewis be dwi eisiau i fwyta, gael dwan be dwi eisiau i yfad toni glas yna. O, be mae'n ed. Ideal. Wedyn mae hwnna wedi dod lawr yn y gwaelod hefyd yn barod i ordro. A wedyn, o sy'n rhaid fi wneud, ydy ordro nhw. Tra ydych chi'n aros am eich bwyd, mae yna lot mwy mae'r bwrdd yn gallu wneud na just ordro. Mi ydych chi newid lli am bwrdd, os ydych chi ddim yn hapus efo fo. Lli ai am yr blodau yma fel yma. O, lyflu. Reit, be arall ydych chi'n gwneud? Ydych chi'n gallu chwarae games. A os ydych bwyd chi'n cymryd bach rhy hir, ydych chi fynd i fewn i'r gegin ei hun efo'r webcam bach yma. Mae'r bwyd wedi cyrraedd, a mae'n edrych yn lyflu. Soft shell grab Maggie with chili mayonnaise. Brilliant, diolch. Let me get a set. Fantastic. Salmon, tuna and yellowtail. Brilliant. Diolch. Reit, yr unig beth sy'n gynnu fi wneud wan ydy mistroli hein. Reit. Ma. Lyflu.